Smi sé Póilín agus nniuta a go le hagus duid pa Origami. Origami a thugtar ar an gleachtas a tháinig as an taispeáint da bheith a filiú pepper le cruúna agus le ainmhí a dhéanamh. Inniu tá go le heispandid cin dóir le aon bhig dar bhainm grús nó cád a dhéanamh, agus tá go le heispandid cin dóir le bail a dhéanamh. Níl an tógra seo ach dhé fís a pepper. Cin drinne lech a tá níos fuide ar hiúháin na mar teise a thuile, agus cin cearna gath a tá méid cearna ar ceir hiú siga. Tá sin go leor Origami leis na filtathe seo, agus leis sé chéna chruthú seo an chiad chéim. Fil dhé thorneal iste ar bhain na cearnaige le cearnag níos slú a dhéanamh. An sin fil an dé thorneal iste haríis le crú eitilag a dhéanamh, agus gin sin ar a dé hiú. Fil an tríantana tá fáca síos don am lehead, agus ascail ama na filtethe a rinta roimh seo le crú daimint a dhéanamh. Glach an corneal atá ar bar agus ascail amatha cos le gob éin agus brú síos an pepper lena eiliú. Déanam réid cearna inis ar a tíhuile. Ba thorga mo cruthú go inis le dhé chasar. Fil na corneal iste ar a léir a ríis mar a riimiid níos leiche agus gin sin ar a déhiú den pepper. Fascail amach a cruth mar seo, agus fil an dé chas suas iste sa chrú ar a dé hiú. Lúb cin den na casa tannaí síos le gob éin dhéanamh. Ní le déanú sin an na heiteaga ar eiliú síos agus tá aon Origami cruthúgad. Don wed fil an pepper drinne le dhéirí. An sin tairn na corneal iste le tríant an thruthú ag bar a pepper, agus fil an pepper a tá fáca suas thart ar a tríantan. Lúb an corneal iste thart ar hiú a bhain den tríantan, agus déanam réid cearna ar a tíú eile. Fascail a tríantan amach le cearna go thruthú agus gin tríantan eile, agus gin sin an athhuair. Thig an pepper a lúbú leis chéim seo a dhéanamh níos fása. Fascail amach pepper ar a dé hiú agus gin caigur tú ar a pepper le crú baid a dhéanamh. Inis tá do bhaid réid le cod ar sná. Agus sin é, inis tá tú ábalta aonathe thar gitilt agus baidí a chod ar sná.